Ô toi, architecte du temps et des saisons, créateur de l'aube nouvelle, en ce matin qui se lève, je me présente humblement devant ta majesté. Le monde s'éveille à peine, portant encore les murmures de la nuit. Mon cœur, lui aussi, s'éveille à ta présence. Je viens chercher refuge en toi avant que le tumulte du jour ne commence, avant que les exigences de la vie ne réclament mon attention. Je désire commencer cette journée non pas avec mes propres forces, mais avec la force infinie qui émane de toi. Je te consacre ces premières heures, ces premiers souffles. Fais de cet instant un sanctuaire de paix, un portail vers ta grâce éternelle. Ouvre mon esprit et mon âme pour recevoir ta parole. Qu'elle soit la lumière qui éclaire mon sentier, la boussole qui guide chacune de mes décisions aujourd'hui. Je te prie de faire de cette prière un dialogue intime, une connexion profonde entre ton esprit et le mien. Seigneur, mon Dieu, mon juge et mon sauveur, je t'invoque en cet instant précis. Je me place sous le regard de ta justice parfaite. Rends-moi justice, ô Éternel, car j'ai marché dans mon intégrité, comme le déclare ton serviteur David, tiré du psaume 26, verset 1. Je ne me confie pas en ma propre droiture, car elle est imparfaite. Je place toute ma confiance en toi, mon rocher inébranlable. Je me suis appuyé sur ton nom et je n'ai pas chancelé. Sonde mon cœur, ô Dieu Tout-Puissant. Éprouve mes reins et mes pensées les plus profondes. Tu connais mes intentions, mes faiblesses et mes désirs sincères. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux. Je fuis la compagnie des artisans du mal. Je me tiens à l'écart de ceux dont les paroles sont des pièges. Mon désir est de demeurer en ta présence, de marcher dans la lumière de ta vérité. Je me réfugie sous l'abri de tes ailes, comme le promet le psaume 91. Tu es ma forteresse, mon refuge sûr. En toi, je trouve une protection que nul ne peut percer. Entends ma supplique, ô souverain de l'univers. Sois mon avocat contre les accusations de l'ennemi. Sois mon bouclier contre les flèches enflammées du doute. Je m'abandonne entièrement à ta miséricorde. Protège-moi, guide-moi et accorde-moi la victoire. Aujourd'hui, Seigneur, je te prie de fonder mes pas sur le socle de l'intégrité. Dans un monde où la vérité est souvent flexible, où les compromis semblent être la voie de la facilité, je choisis de marcher dans la droiture, non par ma propre force, mais par la puissance de ton esprit en moi. Que mes pensées soient pures et alignées sur ta volonté. Que mes paroles soient des sources de vie et non de destruction. Accorde-moi la sagesse de discerner le bien du mal. Donne-moi le courage de refuser ce qui déshonore ton nom. Que mon intégrité ne soit pas un masque pour les autres, mais le reflet authentique d'un cœur qui t'appartient. Dans mes affaires professionnelles, que l'honnêteté soit mon seul étendard. Dans mes relations personnelles, que la sincérité guide mes interactions. Protège-moi de la tentation de prendre des raccourcis. Préserve-moi de l'attrait des gains mal acquis. Fais de moi un témoignage vivant de ta justice. Que les autres voient en mes actions la marque de ton royaume. Car il est écrit, mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, tiré du psaume 37, verset 16. Que cette vérité soit gravée dans mon âme aujourd'hui. Je place ma confiance inébranlable en toi, ô Éternel. Le monde qui m'entoure est rempli d'incertitudes.
Les nouvelles du jour apportent leur lot d'anxiété. L'avenir semble souvent voilé et imprévisible. Mais ma foi n'est pas fondée sur les circonstances. Elle est ancrée en toi, le rocher des siècles. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ta fidélité est un bouclier qui me protège. Je refuse de laisser la peur dicter mes décisions. Je choisis de m'appuyer sur tes promesses immuables. Tu as promis de ne jamais m'abandonner ni me délaisser. Je m'accroche à cette parole comme à une ancre pour mon âme. Au milieu des tempêtes de la vie, tu es ma paix. Quand le doute essaie de s'infiltrer dans mon esprit, ta parole est mon épée. Je déclare que ma confiance en toi est totale. Elle n'est pas conditionnelle. Elle ne dépend pas de ce que je vois ou ressens. Elle est un choix délibéré de croire en ta souveraineté. Que cette confiance soit la source de ma force. Qu'elle me donne l'audace de faire face aux défis de cette journée. Car ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion, qui ne chancelle point. Tiré du psaume 125, verset 1. Seigneur, je désire faire de mon cœur ton sanctuaire. J'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. Ce n'est pas seulement un bâtiment de pierre et de bois. C'est un état d'esprit, une demeure intérieure. Je veux que chaque recoin de mon être soit un lieu saint pour toi. Purifie mes pensées de toute impureté. Nettoie mes motivations de tout égoïsme. Fais de mon corps le temple de ton Esprit Saint. Que ta présence remplisse chaque espace vide en moi. Je veux entendre ta voix dans le silence de mon âme. Je veux sentir ta paix au milieu du chaos extérieur. Aide-moi à cultiver ce jardin intérieur tout au long de la journée. Protège-le des mauvaises herbes de l'amertume et du ressentiment. Arrose-le avec l'eau vive de ta parole. Fais-y fleurir les fruits de l'esprit, l'amour, la joie, la paix. Que ce sanctuaire intérieur soit mon refuge constant. Un lieu où je peux me retirer pour me ressourcer en toi. Peu importe où je vais, peu importe ce que je fais. Que je sois toujours conscient de ta sainte présence en moi. Un jour dans tes parvis vaut mieux que 1000 ailleurs. Tiré du psaume 84, verset 10. Que cette vérité guide mon cœur en ce jour. Je viens devant toi pour laver mes mains dans l'innocence. Ce n'est pas un acte rituel vide de sens. C'est une déclaration profonde de mon intention. Je veux que mes actions aujourd'hui soient pures devant toi. Je me détourne de toute forme de corruption. Je rejette les complots et les manipulations. Je refuse de tremper mes mains dans l'injustice. Que mes mains soient des instruments de bénédiction. Qu'elles servent à construire plutôt qu'à détruire. Qu'elles offrent de l'aide plutôt que de prendre égoïstement. Seigneur, purifie mes œuvres de toute motivation impure. Garde-moi de l'hypocrisie et de la duplicité. Que mes gestes reflètent la pureté de mon cœur. Au travail, que mes mains produisent un travail excellent et honnête. À la maison, qu'elles soient des instruments d'amour et de service. Dans le monde, qu'elles tendent la main à ceux qui sont dans le besoin. Je veux pouvoir m'approcher de ton autel avec une conscience claire, sachant que j'ai cherché à te plaire dans mes actions. Car tu es un Dieu qui aime la justice et la droiture. Et tu bénis celui qui marche dans cette voie. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur. Tiré du psaume 24, versets 3 et 4. Aide-moi, Père Céleste, à opérer la séparation nécessaire.
Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal. Je ne m'assieds pas en compagnie des moqueurs. Cette déclaration est un engagement pour ma journée. Au milieu du bruit incessant des notifications. Au cœur des conversations de bureau parfois toxiques. Face au miroir déformant des réseaux sociaux. Je te demande le discernement pour choisir mes influences. Protège mes oreilles des commérages et des médisances. Garde mes yeux des images qui souillent l'âme. Préserve mon cœur de l'amertume et du cynisme ambiant. Donne-moi la force de me lever et de partir. Quand une conversation ou une situation déshonore ton nom, que je ne sois pas complice du mal par mon silence, que je ne sois pas entraîné dans des chemins de ténèbres. Je ne demande pas d'être retiré du monde. Je te demande d'être préservé du mal qui est dans le monde. Fais de moi une lumière dans l'obscurité, un sel qui préserve de la corruption. Que ma présence apporte ta paix et ta sainteté. Ne vous conformez pas au siècle présent, tiré de l'Épître aux Romains, chapitre 12, verset 2. Que cette exhortation soit mon guide. Ô Dieu de gloire, que ma bouche proclame ta louange. Je veux faire retentir le son de l'action de grâce et raconter toutes tes merveilles tout au long de ce jour. La louange n'est pas seulement pour les moments de joie. Elle est une arme puissante dans les temps d'épreuve. Quand l'ennemi vient avec le découragement, je choisirai de lever ma voix pour te célébrer. Quand les circonstances semblent sombres et sans espoir, je me souviendrai de tes hauts faits passés. Tu m'as délivré tant de fois. Tu as pourvu à mes besoins de manière miraculeuse. Tu as changé mes larmes en cris de joie. Mon cœur est rempli de gratitude pour ta bonté infinie. Que cette gratitude déborde de mes lèvres aujourd'hui. Que mes collègues entendent ma reconnaissance. Que ma famille voie ma joie en toi. Que mes mots construisent et encouragent ceux qui m'entourent. Fais de ma vie un cantique à ta gloire. Que chaque action, chaque parole, chaque pensée soit une note. Une note dans la symphonie de louanges qui monte vers ton trône. Car il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom, ô Très-Haut. 92, verset 1. Que ma journée soit remplie de cette beauté. Seigneur, mon juste juge, je me place sous ta juridiction, dans un monde prompt à juger et à condamner. Je cherche refuge dans ton jugement parfait. Les hommes voient l'apparence, mais toi, tu sondes le cœur. Tu connais la vérité de chaque situation. Tu vois les motivations cachées derrière les actions. Je te soumets les conflits que je pourrais rencontrer aujourd'hui. Les malentendus, les critiques injustes, les fausses accusations. Sois mon défenseur, mon avocat auprès du Père. Plaide ma cause, ô toi qui es la vérité. Je refuse de me laisser abattre par le jugement des autres, car ton approbation est la seule qui compte vraiment. Donne-moi la grâce de ne pas juger les autres à mon tour. Rappelle-moi que je suis moi-même un pécheur pardonné. Aide-moi à faire preuve de miséricorde et de compassion, comme tu l'as fait pour moi d'innombrables fois. Je me repose dans la certitude que justice sera faite. Non pas selon les normes humaines, mais selon ta sagesse divine. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins. Tiré du psaume 27, verset 12. Sois mon bouclier contre toute parole malveillante.
Protège-moi, Dieu Tout-Puissant, contre les pièges cachés. Le psaume 26 parle des hommes de sang et des trompeurs. Aujourd'hui, ces dangers prennent des formes nouvelles et subtiles. Protège-moi des fraudes financières et des arnaques en ligne. Garde-moi des relations manipulatrices qui cherchent à m'exploiter. Préserve-moi des idéologies trompeuses qui tordent la vérité. Ouvre mes yeux pour que je puisse voir les pièges tendus sur mon chemin. Donne-moi le discernement pour reconnaître le loup déguisé en agneau. Que ton Esprit Saint soit mon conseiller et mon guide. Qu'il me murmure des avertissements quand je m'approche du danger. Je te demande une protection surnaturelle pour moi et ma famille. Couvre-nous de ton sang précieux, ô Jésus. Établis une haie de protection autour de notre demeure, autour de nos finances, de notre santé, de nos esprits. Que l'ennemi ne trouve aucune brèche pour s'infiltrer. Que tes anges campent autour de nous pour nous garder. Je me confie en ta promesse. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Tiré du psaume 121, verset 7. Que cette assurance soit mon réconfort tout au long de ce jour. Je te supplie, Père, pour une rédemption quotidienne. Rachète-moi et aie pitié de moi, dit le psalmiste. Cette prière est la mienne en ce début de journée. Je sais que je suis faillible. Je sais que je commettrai des erreurs aujourd'hui. Je trébucherai par mes paroles, mes pensées ou mes actions. Mais je te prie de ne pas m'abandonner à mes échecs. Quand je tombe, relève-moi par ta main puissante. Quand je m'égare, ramène-moi sur ton chemin par ta houlette. Rachète mes erreurs et transforme-les en leçons. Utilise mes faiblesses pour manifester ta force. Que chaque faux pas soit une occasion de revenir à toi. Une opportunité de faire l'expérience de ta grâce infinie. Je ne veux pas vivre sous le poids de la culpabilité. Je choisis de vivre sous la cascade de ton pardon. Ton pardon est acquis à la croix par Jésus-Christ. Il est nouveau chaque matin, comme ta fidélité. Je le reçois avec humilité et reconnaissance. Que ce pardon me libère pour te servir avec joie et sans crainte. Car il y a auprès de toi le pardon, afin qu'on te craigne. Tiré du psaume 130, verset 4. Ta miséricorde, Seigneur, est le souffle de ma vie spirituelle. Sans elle, je serais perdu, sans espoir. Elle est le pont qui enjambe le fossé de mon péché. Elle est la pluie qui rafraîchit la terre aride de mon âme. Aujourd'hui, je te demande de déverser ta miséricorde sur moi. Aie pitié de moi, non pas parce que je le mérite, mais parce que tu es un Dieu de compassion. Ta miséricorde triomphe du jugement. Elle voit au-delà de mes fautes et voit le potentiel que tu as placé en moi. Que cette miséricorde adoucisse mon cœur. Qu'elle me rende plus patient avec les autres, plus indulgent envers leurs faiblesses. Car comment pourrais-je refuser aux autres ce que tu m'as donné si abondamment? Que ta miséricorde soit le filtre à travers lequel je vois le monde. Qu'elle m'aide à voir les blessures derrière les comportements agressifs. Qu'elle m'inspire à tendre la main plutôt qu'à pointer du doigt. Je veux être un canal de ta miséricorde aujourd'hui. Que ceux qui me rencontrent puissent goûter à ta bonté à travers moi. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque matin. Tiré du livre des Lamentations, chapitre 3, versets 22 et 23. Je reçois cette nouvelle provision de grâce maintenant. Affermis mes pas sur ton rocher, ô mon Dieu.
Mon pied est ferme dans la droiture, proclame le psaume. C'est là ma prière pour cette journée. Dans un monde qui tremble sur ses fondations, où les valeurs changent comme le vent, je désire une stabilité que seul toi peux offrir. Que mon pied soit fermement planté dans ta parole, qu'elle soit le sol solide sous mes pieds, le fondement sur lequel je bâtis ma vie. Empêche-moi de glisser sur les pentes de la tentation. Garde-moi de trébucher dans les ornières du découragement. Si je commence à chanceler, que ta main me soutienne. Que mon équilibre spirituel, émotionnel et mental soit stable en toi. Dans l'arène compétitive du travail, que je reste calme. Face aux pressions familiales, que je demeure en paix. Devant l'inconnu, que ma confiance en toi me stabilise. Je ne veux pas être comme une vague de la mer, agitée et emportée par le vent. Je veux être comme un arbre planté près d'un cours d'eau, dont les racines sont profondes et la force constante. Il a fermi mes pieds sur le roc et il a affermi mes pas. Tiré du psaume 40, verset 2. Fais-le pour moi aujourd'hui, Seigneur. Accorde-moi, Père, la victoire sur la stagnation. Parfois, je me sens bloqué, incapable d'avancer. Les projets n'aboutissent pas. Les prières semblent sans réponse. Un sentiment d'inertie s'installe dans mon âme. Mais tu es un Dieu de mouvement et de progrès. Tu as ouvert la mer Rouge pour que ton peuple avance. Tu as fait tomber les murs de Jéricho. Je te prie aujourd'hui pour une percée divine. Un miracle qui brisera les chaînes de la stagnation. Là où il y a de la frustration, apporte ta paix et une nouvelle stratégie. Là où il y a de la confusion, apporte ta clarté. Là où il y a de la lassitude, renouvelle mes forces comme celles de l'aigle. Je refuse de rester prisonnier de mes échecs passés. Je refuse de croire que ma situation actuelle est ma destination finale. Avec toi, toutes choses sont possibles. Je crois que tu peux faire un chemin dans le désert et faire jaillir des fleuves dans la solitude. Donne-moi la foi pour faire le premier pas, même si je ne vois pas tout le chemin. Oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Tiré de l'Épître aux Philippiens, chapitre 3, verset 13. Que cette attitude soit la mienne en ce jour. Je te demande de miracles de la clarté divine. Le monde est bruyant, rempli d'opinions contradictoires. Les choix à faire sont nombreux et complexes. Il est si facile de se perdre dans le brouillard de l'indécision. Seigneur, je te demande d'être ma lumière. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Tiré du psaume 119, verset 105. Illumine ma prochaine étape. Je ne demande pas de voir tout l'horizon. Juste assez de lumière pour le pas suivant. Clarifie ta volonté pour ma vie, pour cette journée. Montre-moi les priorités sur lesquelles je dois me concentrer. Aide-moi à discerner entre les bonnes opportunités et les distractions. Fais taire les voix de la peur et du doute. Amplifie la douce voix de ton esprit en moi. Que ta sagesse guide mes pensées, mes plans et mes conversations. Je veux avancer avec confiance et assurance, sachant que je marche dans la direction que tu as tracée pour moi. Que chaque décision prise aujourd'hui soit inspirée par toi. C'est le miracle d'une vie guidée que je recherche. Seigneur, pourvoyeur de toute grâce,
je te prie pour le miracle de la provision. Je te présente mes besoins et ceux de ma famille. Les besoins financiers, matériels, émotionnels et spirituels. Tu connais chacun d'eux avant même que je ne les exprime. Dans un monde marqué par l'anxiété économique et le manque, je choisis de me reposer sur ta promesse. Mon Dieu pourvoira tous vos besoins selon sa richesse, avec gloire, en Jésus-Christ. Tiré de l'Épître aux Philippiens, chapitre 4, verset 19. Je refuse de m'inquiéter pour le lendemain, car tu habilles les lys des champs, et tu nourris les oiseaux du ciel. Combien plus prendras-tu soin de moi, ton enfant? Ouvre les écluses des cieux et déverse ta bénédiction. Fais de moi un bon gestionnaire de ce que tu me confies. Que je sois fidèle dans les petites choses. Donne-moi un cœur généreux, prêt à partager. Car c'est en donnant que nous recevons. Je te fais confiance pour la provision miraculeuse, celle qui dépasse ma logique et mes capacités. Merci parce que tu es Jéhovah Jireh, mon pourvoyeur. Enfin, je prie pour la guérison des blessures invisibles. La protection que je demande n'est pas seulement physique. Je te prie de garder mon cœur et mon esprit. Guéris les blessures du passé qui saignent encore. Les trahisons, les rejets, les paroles blessantes. Applique le baume de ton amour sur ces plaies. Restaure les zones brisées de mon âme. Protège-moi aujourd'hui de la négativité et de l'amertume. Que les critiques ne percent pas l'armure de ta paix. Que les déceptions ne me volent pas ma joie. Je te demande une force émotionnelle surnaturelle. Une résilience qui vient de toi seul. Fais de mon cœur une forteresse imprenable, gardée par ta paix qui surpasse toute intelligence. Je pardonne à ceux qui m'ont offensé. Je libère toute amertume et tout ressentiment. Je choisis de marcher dans la liberté et la légèreté. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il panse leurs blessures. Tiré du psaume 147, verset 3. Je reçois cette guérison pour moi-même en cet instant. Cette prière, ô mon Dieu, n'est pas une simple récitation de mots. Elle est le cri de mon cœur qui s'élève vers toi. C'est une encre que je jette dans l'océan de ta grâce. Je veux que ces paroles résonnent en moi tout au long du jour. Quand je serai confronté à une décision difficile, je me souviendrai de ma prière pour l'intégrité et la clarté. Quand l'anxiété frappera à la porte de mon cœur, je me rappellerai ma déclaration de confiance inébranlable en toi. Quand la tentation de la malveillance se présentera, je me souviendrai de mon engagement à laver mes mains dans l'innocence. Au milieu des bruits de la ville et des tourments du quotidien, je retournerai dans le sanctuaire intérieur que j'ai bâti avec toi ce matin. Cette prière est ma feuille de route spirituelle. Elle est la boussole qui me ramènera constamment vers ton or. Aide-moi à vivre ce que j'ai prié. Que mes actions soient l'écho de mes supplications. Fais de cette journée un témoignage vivant de ta fidélité. Père éternel, je rassemble maintenant toutes mes requêtes. Je les dépose à tes pieds, au pied de la croix. Je te remets cette journée avec tout ce qu'elle contient. Ses joies, ses défis, ses surprises et ses routines. Je te confie ma protection, ma victoire et mes miracles. Je ne m'appuie pas sur ma propre compréhension. Je m'abandonne entièrement à ta souveraineté et à ton amour.
Je crois que tu as entendu chaque mot de cette prière. Je crois que tes anges sont déjà à l'œuvre en ma faveur. Je choisis la foi plutôt que la peur, la confiance plutôt que le doute, l'espérance plutôt que le désespoir. Je te remercie d'avance pour les exaucements que je verrai, et même pour ceux que je ne verrai pas, car je sais que tu agis toujours pour mon bien. Mon pied est ferme, mon cœur est en paix. Je louerai ton nom dans la grande assemblée de cette journée, car tu es digne de toute gloire. Que la grâce infinie de notre Seigneur Jésus-Christ soit sur toi. Que l'amour inconditionnel de Dieu le Père t'enveloppe. Que la communion douce et puissante du Saint-Esprit t'accompagne. Que la paix qui surpasse toute intelligence garde ton cœur et tes pensées. Que la force de l'Éternel soit ton rempart et ton soutien. Que sa sagesse illumine chacune de tes décisions. Qu'il ordonne à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Que son visage brille sur toi et t'accorde sa faveur. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.